Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat MDI? Mudah-mudahan sahabat MDI dimanapun Anda berada selalu sehat walafiat tentunya ya. Seperti halnya dengan kami di sini yang selalu menemani Anda di acara kesayangan kita, Morning Health, persembahan dari PT Mahkota Dewan Indonesia. Dan seperti biasa, aku selalu menemani Anda semua di sini ya, bersama dengan saya Monica Rani Puspitasari dan juga dengan dokter cantik kita, Dokter Vivi. Selamat pagi Kak. Good morning, dokter. Semuanya sahabat MD. Yes, Kita dimanapun semua, berada ya. Iya, dimanapun dari. Dari Sabang juga sampai Merauke sampai luar negeri ya. Mudah-mudahan ya. Well, alright dokter, kita mau masuk ke pembahasan kita hari ini ya dokter ya. Kita mau bahas mengenai microwave ya. So buat sahabat MDI semua, mau tahu apa aja sih makanan-makanan yang haram masuk ke dalam microwave ya? Just tonton kita terus. Kalau misalnya udah ini tadi pagi saya masukin makanan ini nih ke dalam microwave-nya nih ya. Jadi mesti hati-hati ya. ya. Mesti hati-hati dulu, kita lihat dulu, ikutin dulu acara kita dari awal sampai akhir supaya tahu apa saja yang tidak boleh masuk ke dalam microwave tadi ya. Mungkin banyak sahabat MDI yang juga belum paham benar the difference between microwave dan juga oven ya, karena kan kadang bentuknya agak mirip-mirip gitu ya dok ya. Sama-sama bisa menggunakan listrik, tenaganya. Betul banget, sama-sama bisa. Tapi cara kerjanya beda. Nah, cara memanaskannya itu prinsipnya beda. Nah, mau nggak dokter di-explain dokter? Kalau yang oven ya, oven itu kan sama-sama dipanaskan, ya. Sama-sama menggunakan tenaga listrik. Betul. Tetapi cara kerjanya si oven itu kemudian menjadi panas, lalu mengalirkan panasnya ke seluruh bagian oven sehingga suasana di sana panas dan akhirnya memanaskan makanan itu. Yes. Entah itu kue, entah apa. Jadi panasnya dari luarnya si makanan menghangatkan atau memanaskan makanan itu. Tetapi kalau si microwave itu tenaga listrik itu untuk menghasilkan gelombang elektromagnetik. Gelombang elektromagnetik ini akan memanaskan langsung partikel makanan. Jadi mungkin si tempatnya nggak panas. Kalau oven kan tempatnya panas, ya kan? Ya. Nah, jadi setelah tempatnya, kalau oven ya tempatnya panas, lalu panas itu dialirkan ke makanan yang di dalamnya. Tetapi kalau microwave, dia gelombang elektromagnetik tadi akan ditangkap oleh partikel-partikel makanan, bukan oleh partikel tempatnya. Oh, I see. Ya, jadi bukan itu utama yang ditujunya. Yeah. Otomatis tentu ada perbedaan cara kerjanya. Ya. Udah pasti ya dok ya. Jadi dengan prinsip itu, maka kita tentu akan berpikir lagi, apa sih lebih baik kah? Apakah memang mungkin lebih cepat waktunya ya. Tetapi pasti ada rambu-rambu yang memang ada baiknya, ada yang tidak baiknya. Oke dokter. Nah dokter, kalau misalnya untuk kegunaannya dokter, untuk cara memasaknya, oven ini untuk apa sih, microwave ini untuk apa? Atau sama-sama bisa aja dokter? Secara umum ya, iya. Kalau iklannya kan microwave itu bisa untuk masak ya. Banyak sekarang microwave yang katanya bisa banget untuk masak ya. Sejujurnya saya belum pernah memasak memakai microwave karena prinsipnya tadi itu, maka kita harus berhati-hati. Misalnya memasak sesuatu yang untuk dididihkan, tentu kan jangan ya, karena itu kan ada banyak air di sana. Kemudian misalnya merebus telur ya jangan juga, karena telur itu nanti bisa meledak, pecah, meletus gitu ya, bikin gunung api gitu. Kalau air juga bisa menyebabkan satu ya seperti itu juga, di samping kering juga airnya, tapi juga itu menimbulkan satu bukan ledakan juga ya, letupan-letupan lah ya, letupan-letupan gitu. Nah itu kemudian kalau sayur kita pun harus tahu, karena semakin panjang, semakin lama masaknya, maka zat aktif atau zat berkhasiat dari makanan itu kan akan jadi rusak. Ya, kecuali kita tahu betul panasnya seperti apa, ya panasnya sepanas apa. Jadi kita sangat berhati-hati untuk memasak itu, terutama sayuran hijau tuh
kayaknya masih dipikirin itu sebentar sekali mungkin. Ya. Karena Supaya si zatnya tadi nggak rusak ya, Dok ya? Seperti tadi nanti kita akan bahaskan bagaimana sih cara memasak sayuran supaya tidak rusak gitu kan. Nah, betul. Nah, kemudian kalau daging itu kan umumnya kita juga diungkep ya, dan juga tidak pernah pakai oven kecuali untuk menghangatkan. Ya kan, kecuali untuk menghangatkan, dia udah matang, cuma untuk menghangatkan mungkin masih oke. Tapi kalau untuk memasak, lo di gas aja udah lama. Untuk mematangkannya lagi ya. Apalagi kalau misalnya dimasaknya dengan api yang besar, biasanya daging itu nggak akan empuk dan bumbu itu akan tidak ada harum-harumnya kan gitu. Prinsipnya ya. Makanya untuk memasak itu, untuk dimasak-masak hal seperti itu kayaknya nggak tepat deh untuk di microwave ya. So demikian juga di oven juga ya. Oven juga lihat ya sih. Biasanya kalau bikin kue oke lah. Secara prinsipnya kan tadi kita udah utarakan. Yang penting penggunaannya itu juga jangan bukan jangka panjangnya, selama menggunakan itu jangan lama gitu. Karena dengan lama panas yang diterima oleh makanan itu juga semakin tinggi suhunya, yang akan merusak zat khasiatnya itu loh Bu. Jangka panjang, jangka pendeknya ya mungkin kalau jangka panjang itu yang mesti diingat-ingat itu adalah apakah alat ini masih tetap baik. Ya diterak gitu. Jadi kalau jangka panjang pemakaiannya, alat ini masih baik ya mungkin masih boleh-boleh aja, selama hanya untuk pemakaian menghangatkan dengan waktu yang pendek-pendek aja mungkin masih oke lah. Nah, bener nggak sih Dok? Kalau misalnya, karena ada juga yang tanya nih ya Dok ya, kalau kita sering mengkonsumsi makanan yang selalu dipanaskan dalam microwave itu bisa menyebabkan kanker, benar nggak tuh Dok? Ya dan tidak, tergantung tadi apa yang dipanaskan, seperti tadi nasi kan? Ya kan, jadi itu yang dikatakan haram tadi ya, hindari gitu maksudnya ya. Penggunaan plastik kan sekarang sedang mulai dikurangi. Betul. Ya, mungkin banyak yang mengatakan nggak juga, plastik ini udah tahan panas. Walaupun tahan panas, tetap akan ada satu reaksi di sana. Terbukti sekarang kan banyak sekali penyakit-penyakit yang menurut kita sih yang harusnya nggak muncul kalau mau dipahami ya. Banyak sekali makanan-makanan yang terkontaminasi, nggak mesti dari cuaca, tapi dengan penggunaan bahan-bahan plastik pun sebetulnya memegang peranan bersama untuk timbulnya penyakit yang aneh-aneh ini. Sebaiknya balik lagi jadul, bawa tempat sebetulnya, atau agak rantang-rantang gitu ya, atau kuahnya diminta yang dingin, di rumah diangetin lagi. Itu salah satu solusi kalau mau enak ya begitu. Aman gitu ya Dok ya. Aman, dan maksudnya nggak usah nenteng nyerantang, takut tumpah kan maksudnya. Ya udah beli dingin aja dulu, tolong didinginkan, baru nanti di rumah panasin lagi. Nah, itu lebih aman. Termasuk saya juga kalau beli susu kedelai, saya pesen. Saya biasanya beli bukan di toko, tapi saya pesen sama yang bikin. Saya mau pesen minta yang udah dingin, jadi nggak mau panas-panas dimasukin di botol atau di plastik, saya nggak mau. Nggak kerasa udah di penghujung acara kita hari ini ya. Terima kasih sekali lagi buat semua sahabat MDI yang udah ngikutin kita dari awal sampai akhir di hari yang baru ini nih ya, hari Selasa ya. Karena setelah ini kita akan selalu hadir menemani sahabat MDI setiap hari Selasa pagi ya Dokter ya. Nah, buat sahabat MDI yang tadi sudah tanya-tanya ke kita, pertanyaan terbaik minggu ini dimenangkan oleh Ibu Lisa dan Ibu Mami John ya. Terima kasih, selamat sekali lagi untuk Ibu Lisa dan Ibu Mami John. Nah, mohon maaf sekali lagi ya buat sahabat MDI ya jika kita ada salah-salah kata. Kalau ada pertanyaan yang belum kejawab, apalagi ya Dok ya, tapi tetap tulis komen aja, nanti akan kita bantu jawab melalui chat ya Dokter ya. Buat sahabat MDI, apa sih yang enggak ya? Kalau yang sudah kelewat gimana? Bisa nonton nggak? Bisa dong, buka YouTube-nya, buka Facebook-nya ya. Tadi di YouTube ada di Mahkota Dewa Indonesia, betul Mas Rangga ya. Tinggal diklik aja, open YouTube, cari Mahkota Dewa Indonesia. Di situ ada semua siaran-siaran morning health kita ya Dokter ya. Jadi kalau mau cari-cari tahu, kita yang ini saya belum nonton. Benar, pembahasan apa ya gitu ya, mau ditonton lagi boleh, silakan aja buka YouTube kita ya. Mungkin ada teman-teman yang ingin
memberikan saran untuk apa yang dibahas. Boleh banget, dituliskan. tinggal tulis aja komen Ya. di bawah ini ya dokter ya. Jangan lupa loh klik like dan share kalau memang Anda merasa apa yang kami sampaikan ini bermanfaat tentunya ya. Bagi-bagi ke sesamanya ya dokter ya. Siapa tahu bermanfaat juga buat orang-orang di sekitar kita. Alright, kami pamit undur diri dulu ya. Mohon maaf jika ada salah-salah kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu. Bagi kalian yang merasa video yang kami berikan ini bermanfaat, jangan lupa klik like, share, dan subscribe ya. Dan semua ini gratis loh. Dengan kalian share video ini, kalian sudah mendukung kami untuk menyehatkan semua orang. Karena semua orang bisa Bisa sehat.